Ada mama nuang tu kan? Indah ado dah mak. Indah ado. Bakar ya tu bana manuang. Awak indak mama nuang dah mak. Tapi sedang berfikir-fikir apa bana kakok nerancak di zaman serupu iko. Iyo makan. Teraso bana barik kehidupan tu gini. Tapi kaba ajuwo pasangan lelaki nan dikuduk. Barik joringan di bawah juwo. Sebab nang kehidupanku kataruih berjalan. Serupa awak membawa sepeda. Kok indak didayung jatuh awak dari atasnya. Iyo bana mak. Kok lambek jo lambeknya. Dunia ko memang kareh kan. Kok lunak raga-raga tu mama. Indak baik itu kasih mama dah. Tu mak. Bakecek orang kehidupan ko sarupo je lautan. Namangan duang badai karang juga lembang. Indak bisa kita mengalahkannya. Sebab indak ada kekuatan awak untuk melawannya. Jadi baa caranya mak. Orang bijak jua arif tu indak kan melawan doh. Kan. Tapi inyo bermain di atas badai juga lembang. Sehingga badai juga lembang tu dapat ditaklukkannya. Oh baik itu mak. Iyo, dunia ko tak bisa kita habiskan. Kalau kita tak pandai jua hati-hati, awak juga nak dia bisi di dunia ko. Jadi awak harus berdamai jadi diri awak seorang mak. Iyo, berdamai jadi diri awak seorang tu menghilangkan sifat sombong dari diri awak. Apa itu mak? Sebab dengan berdamai jadi diri awak seorang, awak tahu juga kekuatan satu kelemahan awak. Dan tahu bila kekuatan itu menjadi kelemahan. Dan tahu pula bila kelemahan itu akan menjadi kekuatan. Bak pituahan yang tua-tua ya mak. Iyo, kok kareh usah ditakik. Kok lunak usah disudu. Tagangnya jelo-bajelo. Kok karehnya dan tiang badan tiang. Kok gadangnya sakuku mama. Kok kadikambang salaweh alam. Iyo, dunia ko salaweh dado awak. Sampai jo lapang hati juwo na merasukan. Yo bana Rasulullah. Yo kan nan bana tu usah dilangkahi. Ba aku yang sekan. Lai teraso kaji mah. Lai mak, tapi ambo masih tak pikir-pikir juwo. Apa kakok nan rancak di zaman kini ko? Yo. Baiklah. Kapatang ko ado tekan ada mak wah. Tu mak. Nagari awak kini alah tabuka alias alah maju ke cek orang. Sehingga banyak nang keluar masuk. Dampak tu membuat usaha makanan semakin berkembang. Iyo juga tu mak. Sampai segala nama jenis makanan ada dijual orang. Ada mie Surabaya, kopi Aceh, pical lele, bubu ayam, soto Padang, nasi goreng Padang bagai, sampai namun-namunan ganjie di tadingo. Nah indak pernah mak dengar, akinilah terangah namun-namun makanan tu. Dia sabana-bana hebat orang gini. Kalau lah sado orang manjua, anang kadigaleh le mak. Iyo juga mah. Kok nasi kapau lah dorang jua. Katupek kapau lah dorang jua. Pical lah do. Bubu lah. Lontong lah lo. Ampiang dadi jangan sebut lagi. Kok rumah makan nantanamu simpang raya sederhana banyak lain. Ayo rancak ya kan ya. Iyo mak, sado lah dijual orang. Setiap sudut mudah mendapatkannya, apalagi di Sumatera Barat ko. Yo. Tapi lah iya adonan di Sumatera Barat susah ditemukan. Ado tu kan? Ado di Sumatera Barat ko, tapi susah ditemukan. Tu mak. Ada nado di Sumatera Barat, tapi susah ditemukan di Sumatera Barat. Tu. Nan ado di Sumatera Barat tu nan susah ditemu tu ado kan. Namanya ya rumah makan nasi Padang.
Rumah makan nasi Padang ko, dah ada di Sumatera Barat dah. Itu yang paling ancak merek kali kini ko, rumah makan nasi Padang. Li setuju kan tu? Rumah makan nasi Padang, ayo juga tu mamak. Ya lu nak doi lah, rumah makan nasi Padang di Sumatera Barat ko.